Ahabw'okuba eri ahagati y'etauni n'omugisha gwaitu Ruhanga akagutuha, twine omugyera gwaitu omu tauni, Gwa tugurwa gwa Rwizi I mean, twine omugyera gwaitu gwa Rwizi omu tauni, tugurwaneho turekye kuguta kugutamu ebicupa, kugutamu ebideeya, kutimbamu omusheenyi, kuteereramu amatafaari, tukahinga ebisharara tukabitema, ba omuntu akahinga emisiri yoona akagihikiza kimwe aha mugyera, enjura yaaheza kugwa, ebyo ebisharara omugasho gwabyo n'okugyegyena amaizi. Kugira ngu ebishaka ebi ahi gaaraba gaahika omu kisharara kibikwate. So harugyemu amaizi amarungi naitwe agu turaarahukye kutreatinga agatarakurashingye you know pumps zaitu ahabw'okuba ago amaizi gaaraba ahi baambatimba omusheenyi nari omu musiri nigaija gookoreire eitaka. Pampu yo bakagikora kupampinga amaizi hati yaapampinga eitaka eine ebi barikweta impellers bikurashinga. So Kagera yo neeteekwa kugumaho ahabw'okuba nitukyendamu miriyoni 12 z'amaizi kusapulimentinga, I mean Rwizi neeteekwa kugumaho nitukyendamu miriyoni 12 z'amaizi kusapulimentinga aha gaturikwiha Kagera but importantly aha aha nikituyamba kugira ngu gari haihi naitwe kukira kuza kugaiha omu nsharo na Tanzania.